Ya orang pendek suruh duduk, ya kagak sama, udah bikin nunduk aja. Bagaimana? Apa omongannya tuh anak gua, Hansip? Dia meriksa surat izin. Saya bilang, saya dari dulu juga buka bengkel nggak ada surat-surat izin segala, nggak ada segala macam. Kebalik, Pak, kebalik. Woi. Jangan dipencet nomornya di belakangnya. Gua lurah masih diajarin. Lurahnya buta huruf. Lurah baru belum conggah. Izin apa nih? Duduk. Izin apa? Izin usaha. Ah, izin usaha. Usaha. Ah, Rangsan Maman mah dari dulu nggak ada izin-izinan segala. Dong, Ini Pak Lurah aja yang keterlaluan, masa cuma bengkel segini aja pakai izin usaha, kecuali bengkelnya besar. Nah. Bengkel gede boy, bengkel begini pakai usaha juga. Ya, tapi soal pendapatan uangnya, nggak bengkel gede, nggak bengkel kecil. Bengkel kecil bakal ada kemajuan, uangnya banyak. Iya, kan kemajuannya mana? Buktinya dari tadi ya, Mat. Ada yang nambah nggak? Belum. Nah itu, coba. Belum selubang-lubang acan. Dari pagi belum dapat selubang-lubang juga. Ada lubang apa aja tambel. No, lubang gasir banyak, tambel aja. Boleh nggak? Kalau lagi dia ada ngomel deh. Ngomong apa jadi ngomong lu lah? Ngompol. Banyak ngomong yang ngompol. Bener nih, buat tugas. Lu, nih, lu pandang nih si Bodong. Nih. Iya, tapi jangan keterlaluan. Tugasnya tugas, lihat si Mamat sekecil itu lu ah. Daripada diomelin Pak Lurah kan mendingan dia kita omelin. Ah, Pak Lurah. Ya kan sekarang udah ganti kelurahannya, ganti pendapatnya. Ya enggak begitu ya, Mat ya. Iya, ada. Gimana? Enggak ada surat-surat izin saya mah. Dari dulu juga buka bengkel. Wah, tetap lu namanya nih pengusaha kecil, tau gak? Pengusaha. Iya, pengusaha kecil juga ada pajaknya. Nggak bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pak Lurah. Ya, Pak. Bapak. Gimana hasilnya? Ya gimana habis? Ini Pak hasilnya. Nggak punya surat izin, Pak. Dia bilang jawabnya dari dulu kok katanya nggak ada surat izinnya. Bengkel kecil, penguasa. Ini loh, pengusaha lemah. Siapa? Panggil. Hah? Ini Hansip apa? Hah? Apa, Pak? Lihat dong. Bodong tuh nyundut tuh ngerti secara disiplin pakai pet. Ini dipakai, Pak. Itu memangnya salah. Lu Hansip baru salah belum? Kalau dia nggak menjelekkan Hansip, berhenti jadi Hansip. Ini dia pakai pet belum pernah bener, baru sekarang nggak diomelin terus. Nggak apa-apa, dia Hansip gua. Lah kalau saya Hansip siapa? Oh iya, gua lupa. Lah, Lurah lupa sama Hansipnya. Gimana hasilnya? Si Mamat nggak punya izin, Pak Lurah. Izinnya nggak ada, Pak. Saya rasa nggak usah pakai izin apa dah. Iya loh. Ya, Pak. Mana dong? Ngomong gimana? Duduk. Di sini, Pak. Ya orang pendek suruh duduk, ya kagak sama, udah bikin nunduk aja. Bagaimana? Apa omongannya tuh anak gua, Hansip? Dia meriksa surat izin. Saya bilang, saya dari dulu juga buka bengkel nggak ada surat-surat izin segala, nggak ada segala macam. Kebalik, Pak, kebalik. Woi. Jangan dipencet nomornya di belakangnya. Gua lurah masih diajarin. Lurahnya buta huruf. Lurah baru belum conggah. Pantes kagak empuk. Halo. Gila pagi gini aja pakai telepon ya. Halo. Mama. Kenapa? Uwe. Lah. Kok kenapa? Apa? Siapa sih yang ngomong? Ibu-ibu PKK. Pakai mobil itu aja. Pakai gerobak sampah. Terus? Mau bareng sama ibu Pak Camat? Jangan dong. Mobil satu kan Pak mau pakai. Bapak kan pada rapat di kecamatan. Ya. Ini loncer. Ini lurah apa tukang jahit? Ya lurah kakinya begini, Bang. Paling ketingkring. Jangan berisik. Gua kan lagi telepon. Telepon. Hah? Kenapa? Si Dedi? Oh, jadi suruh kuliah jam 7 aja. Pakai motor aja kenapa sih kuliah? Ah, Pak, maaf Pak, saya pinjam sebentar Pak. Mau ngapa sih? Saya ada penting. Mau ada apa sih lagi? Ini Bentar, bentar. Nomornya berapa? Ya nomor 125 250. Itu nomor telepon. Pisang goreng. Bilangan, jangan lama-lama. Lu Bayarnya mahal tuh. bodong ya mau ngapain sih? Salah dengerin ya. Yang dengerin ini soalnya itu dipakai ngomong. Ujung. Nah. Yang mana sih yang ngomong ini? Udah dah, kalau nggak bisa mah jangan. Ahmad, Ya Pak. jadi ansip gua lu nggak hargain di sini. Enggak Pak. Bukan nggak hargain. Emang dari dulu juga saya nggak ada surat izin di sini. Siapa bilang? Ya Iya. dulu. Siapa yang megang peraturan? Ya. Hah? Jangan pakai tulang pinggang, gua lurah lu. Gua bayarin lu. Pokoknya lu nya hari ini, bulan-bulan ini harus bayar. Nggak ada terkecuali. Kagak bisa Pak. Emang saya dari dulu nggak ada surat izin Pak. Nih, PT, bengkel motor, Mamat Neo. Berarti kan lu orang besar, lu orang punya modal. Ya kan? Kasih pelek aja, Mat. Satu, Mat. Kalau nggak ada surat izin gimana? Pelek kasih dia satu. Perasaan dari dulu saya nggak ada macam-macam begini nih. Semenjak Jangan ngambek-ngambek sama Lurah. lurah gue. Sekarang gua mau tanya. Mana izinnya? Bikin sekarang. Cepetan datang. Kagak ada Pak, kagak ada izinnya Pak. Ini kalau emang nggak ada izinnya, gua suruh bongkar nih. Gua suruh bongkar nih. Wah, Kesatu soto mengganggu amat. jalanan, kedua mengganggu keindahan orang lewat kemari. Ngerti nggak lu? Bongkar, bongkar. Ini begini aja mantu, berhubung ini apa namanya? Kanan, Pengusaha. kanan. Saya Siapa? tidak senang saya dipanggil mantu. Terus Tabok. Nah, ini kan mantu gua, Nan. apa? Ini mantu gua. Ya kan diperintah kita biar mantu gak apa-apa. Ya, Jadi ini tetap lu memanggang nggak bayar? Kagak Pak, Nggak dengar peraturan gua. kagak. Hansip, Lah, masukin ke dalam ban itu. wah, Orang anak ini. Nggak bisa. Dari Masukin, masukin. bikin Pak, bikin Pak. Bikin. Wah, kejem lo. Kalau dia belum minta ampun, belum minta bayar, jangan dicabut. Orang Ya, ini. Gua mau ada urusan. Tuh. Sekarang aja lu, ganggu lu. Kecebur sumur. Dia tuh, dia tuh. Iya. Ngapain anak gua? Hah? Ngapain? Ini dia. Ngapain? Ini, Pak, bunyi, Bu. Ngapain? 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 Ini ngapain anak gue? Ini anak-anak gua, anak-anak. Sembarang sanan. Hah? Ini dia nih. Nggak main tanya-tanya lagi anak orang digituin. Bukan ini, Lu punya Pak. anak apa kagak lu? Hah? Bukan saya, Bu. Ini Pak Lurah. Mana Pak Lurah? Bohong. Ini. Ini juga nih. Wah. Lu Nih, jangan sembarangan aja lu. yang masukin ke lubang dia nih. Anak orang masukin ke lubang. Lu punya anak kagak lu? Tangan nih, aduh. Hah, bener lu. Tangan, nih, nonton dong. Mentang-mentang petugas lu, menang sendiri. Hah? Bantuin. Lu pikirin dong. Ini Pak Lurah Ini, datang. Mak. Langsung dong ngapain anak saya begini? Pak Lurah datang ke sini. Terus? Nanyain izin. Izin apaan? Izin sekolah, izin usaha. Izin usaha. Izin usaha. Ini katanya harus ada izinnya. Ginian. Heeh. Apaan sih kata izin? Izin tuh nggak yang begini. Penghasilan cuma seceng dua noceng masa mesti pakai izin segala. Ya makanya ini dia nih. Kalau orang nggak pakai izin, TPT atau usaha besar, bengkel begini ban mobil aja kagak gablek. Orang Pakai segala izin. Jangan masang merek dong. Ya, Makanya. mentang-mentang. Menang. Hah? Makanya gua bilang apa? Udah mat, udah mat. Udah. Udah dong. Enak Nih, juga lu. bagaimana nih? Makanya ini usaha kecil jangan selalu diperes. Jangan selalu dimintain segala pajak dan lain sebagainya itu jangan. Ya kan bapak kan orang dinas, tapi mikir dong. Tapi oh no, ini minta bukan saya no. Ini orang susah. Kalau kecuali gua kaya boleh. Pakai izin usaha. Rasa. Oh. Per per per. Peraturan. Angkat ini, angkat. Peraturan peraturan yang bagaimana orangnya, yang bagaimana macamnya dilihat dulu. Ah, udah mak, ribut amat. Awas. Kalau anak gua digituin, Berat amat. Berat amat lagi ya. Ini nempel apa? Waduh, waduh. anak orang dicemplungin begitu. Bang sih punya anak apa kagak? Hah? Punya anak gak? Anak. Oh, Iya kalau orang punya anak itu kesian sama anak orang, anak sendiri begitu juga. Ini dia aja dimasukin mau aja loh. Lempar. Lurahnya kejam amat sih sama Makanya. anaknya begini aja. Lurah baru. Masuk begini. Masa anak orang digede-gedein nggak boleh. Itu yang tuaan tuh. Ngiri aja loh. Lurah baru kan pilihan rakyat. Iya, memang pilihan Adil rakyat. dong. Yuk, Biasa-biasa lurah yang dulu nggak sampai begini. Iya. udah ntar tanggung jawab sama lurah. Ini bagaimana kita? Gua ngomong sama lurah ntar. Sama lurah? Iya. Nggak terlalu kejam. Lurah Iya. kebangetan banget kejam sama warga. Lu di mana sih lo? Ya kalau nggak ada warganya mau ngelurahin apa coba? Sini. Lah, Lu doang lu. apa? Lu copot jadi langsung gue gamparin lu.